Acal, yuk, acal, yuk. Bagus. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Lalè' manjilana, jhâ' panoro' mèdhâmèna. È dimma dhika romana, èlamara ka rèng seppona. Manjilana ghâgghâr ka soko, èbâr kaulâ pon marè terro. Mon karebbhâ kantha ghânèka, maddhâ entar ka pangolo. Pon èbâr pon marè terro, tadâ' polè sè èkabhuto. Pangarep kaulâ mara ghânèka, mandhâr dhika tolos saèsto. Janganlah cepat terlalu. Kemesraan ini ingin ku kenang selalu. Hatiku damai, jiwaku tentram di sampingmu. Bego dulu ya, meni bego. Iki montar belong. Beb. Apa, Pak, meniko, Pak, napa, Pak? Napa? La tako' kala kanam. Buka, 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 bisa anu, nah. Buka, buka, buka. Tuh, coba buka, tuh, coba buka. Tuh, tuh, tuh. Ini lesu, Ben. Halo. Ya, melek kok mode. Oh, iya. Aduh, kono. Iya, ini cocok. Oh, weh, urus apa dah? Tengah bulan saya, Pak, ya. Urus. Iya, lagi ditadi cocok ya, di kono. Iyâ, tren ghi' sore, Boy. Hei! Hei! Jangan panik. Cak, wi. Acang yut, acang yut. Ini bareng bersama Mas Tony. Mana nang, Dek, boh? Ini, guys, berapa kali gubeng? Hah? Berapa kali gubeng? Apa? 2017, ya. Sè gubengan, kan, ya? dari 2017, guys. Kèng ta' endâ', guys. Produsen, guys. Ayo. Todus, guys, todus, guys. Apa nyaman? Nyaman anu? Tony sapa nyaman? Nyama gaul. Tony sapa nyama gaul? Tony Putra Kades. Bâdâ nomer ada. Tahu. Tony cuk cuk cuk. Ini, guys, dari 2017, 18, 19, gubungan, guys. 20 kan daerah. Ini jokinya di rumah. Punya taubat. Engko' la ngoca'na. Dhâddhi sè bhâreng sè ngoca', guys. Padâ. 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 Sapa nyamana di sini? Hah? Yayan. Yayan sapa? Oleng. Oh, Yayan Oleng. Apa, Kak? Noranja, Noranja. Noranja. Ya, Noranja. Sanalo. Ya, tepan ngawong, guys. Kebâbâ'ân, Pak. Awas, Mas Don. Ini yang punya tim Naga Emas, guys. Tadi kayak si Ahok sih. Enjâ', enjâ', ta' nyuting Sabun Timur. Kenapa kok suka karapan sapi, guys? Nggak tahu, kita suka. Ayo, Mas. Tak jadi, ya, ojo, ojo ngono ta, Mas. Dek remah. Pegeteng sekali, nih. Aku imik koi polai. Hah? Iya. Lah, yuk, coba deh, yuk. Pokokn Vina rè sè bisa nyuting deh, ya. Duh, gak mau. Mon laènna ta' bisa, ya.